Imsefliden timseflidin, leḥbab merra i d-ittwalin, azul fell-awen, mreḥba yes-wen ɣer tedwilt-nwen, gar-awen yid-neɣ. S lferḥ d ameqqran i d-nettemlili di yal tikkelt i wakken ad nesqerdec u ad d-nemmeslay ɣef kra n yisteqsiyen d isakayen icudden ɣer teflest neɣ liman amasiḥi. Gma Farid, ad k-iniɣ azul fell-ak. Mreḥba yes-k ɣer tedwilt-nneɣ. Tanemmirt imi i tqebleḍ terriḍ di leɛraḍa-nneɣ. Azul a gma Yuba, azul i wid d tid i ɣ-d-ittḥessisen, ɛeslama-nsen. S lferḥ d ameqqran a gma Yuba ad d-nruḥ. Tanemmirt-ik a gma Farid. Uqbel ma yella ad nekcem akkagi deg usaka-agi neɣ deg isteqsiyen-agi, bɣiɣ a gma Farid ad d-nwali ayen i d-tferqeḍ yakan deg yiwen seg inejmuyaɛ ɣef usaka-agi icudden ɣer tedwilt n wass-agi. Ad d-nwali ayagi. Mi ma d-hedreɣ ɣef Ṛebbi d aḥbib-nneɣ, mačči d ameddakel-nneɣ, neɣ ad tẓer axaṭer lmeɛna-ines ma truḥeḍ ɣer udictionnaire, i wakken ad d-tafeḍ d acu d aḥbib, ad k-d-yessefhem. Mi akked Ṛebbi, neɣ ayen d-iqsed Ṛebbi deg umḥabab ara nemḥabab yid-s, di l'amitié ara nesɛu yid-s, d lḥaǧa nniḍen. Ɣef wayagi, d ayen ara d-naf seg wass ar wayeḍ, d ayen ay yennernin seg wass ar wayeḍ di tudert-nneɣ tamasiḥit. D ṣṣeḥ a gma Farid, asaka-agi icudden ɣer umḥabab d Ṛebbi d ayen yesɛan azal d ameqqran di tudert umasiḥi neɣ deg umdan s umata. Lameɛna nekkni di tmetti-nneɣ, akken ad d-tiniḍ ad mḥababeɣ akked Ṛebbi, ccɣel d ayen yeffren. Ur t-nefhim ara mliḥ wannect-agi-ni. Uqbel ma yella ad neɛreḍ ad d-nerr i usteqsi-agi amek i nezmer ad nemḥabab d Ṛebbi, nebɣa di tazwara ad ɣ-d-tesfehmeḍ di kra imeslayen d acu-t weḥbib. S tidet, yelha usteqsi-agi a gma Yuba. Nezmer ad nruḥ qbala ɣer wawal n Sidi Ṛebbi. Awal n Sidi Ṛebbi yessefham-d kullec. Di Lemtul, deg ixef wis 17, taṣeddart tis 17, ma bɣiḍ ad ak-tt-id-ɣreɣ, attan dagi zdat-nneɣ. Yenna-yak di tṣeddart tis 17, yenna-yak, aḥbib iḥemmel di mkul lweqt. Ma d-yenna aḥbib iḥemmel di mkul lweqt. C'est-à-dire, lewqat ttbeddilen, tiswiɛin ttbeddilent. Mais ma yelli d aḥbib n ṣṣeḥ, iḥemmel. Ma yella iḥemmel, c'est que ad yili din, yid-k, di mkul lweqt, akken tebɣu tella teswiɛt, neɣ akken yebɣu yella lweqt-nni. Yernu yettkemmil, yenna-yak, di teswiɛt, neɣ di lweqt n ccedda, yettban-d am gma-k. Yenna-yak, c'est un frère. Di lweqt n ccedda, lweqt-nni, teswiɛt-nni n dir, yenna-yak, yettban-d am gma-k. Yella yiwen n lemtel, ḥekkun-t-id zik, ɣef tagi n yeḥbiben. Yiwen ilemẓi yesɛa aṭas imeddukal, nihni d imerkantiyen. Baba-s labas bih yesɛa. Donc, mmi-s-agi yesɛa aṭas iḥbiben ayen din. Aṭas gar-asen ddawaren ar ssaɛya-nni. Baba-s yettweṣṣi-t, yeqqar-as: "A weddi, ur yelhi ara ad tesɛuḍ aṭas iḥbiben." S yeqqar: "Ayɣer?" Is diri, ad tesɛuḍ aṭas iḥbiben diri. Yeɛreḍ akk ad s-yessefhem, yegguma ad yefhem ilemẓi-nni ayɣer ur yezmir ara ad yesɛu aṭas iḥbiben. Yiwwas acu i yexdem baba-s? Sel kan mliḥ. Yiwwas yenna-yas: "Yya-d ass-agi ad d-njerreb akk leḥbab-agi tesɛiḍ, ad nẓer d anwa i d aḥbib." Yeddem-d axerfi, yezla-t, heggan-t. Mi sxedmen idammen-nni-nsen, sxedmen idammen-nni-nsen, xedmen akka un drap, sumsen-t s idammen-nni n uxerfi. Yenna-yas: "Yya-d, ḍfer-iyi-d tura." Ddmen-d sin iɛawdiwen-nsen, ruḥen ar leḥbab-nsen yiwen yiwen. Sṭebṭben ar yiwen, as-yenna: "Wlidi, atan nɣiɣ tamgerṭ. Xedmeɣ, xedmeɣ, ma tedduḍ yid-i." "Ah, ur zmireɣ ara." Yark ur zmiren ara. Ḥaca yiwen, yenna-yak yiwen kan, yeffeɣ-d, yeddem-d aɛawdiw-is, yeddem-d tamegḥelt, yenna-yas: "Iyyaw, akken tella ad tt-nqabel." D lemtel. Wwḍen-d s axxam, yenna-yak baba-s-nni yeddem-d axerfi-nni, iferreq-it, yefka-yas nnefs i umeddakel-nni n tidet, yenna-yas: "Atan weḥbib-ik. Wagi mačči d iḥbiben. Ahat d imeddukal, dduklen-d yid-k deg lweqt, mais aḥbib ad yili di mkul lweqt." Tebɣiḍ ad d-tiniḍ belli tella lemgarda gar weḥbib d umeddakel? Yemxalaf. Gma, tezmer ad d-teffɣeḍ seg uxxam ad teddukleḍ akked walbeɛḍ. Yezmer ad k-yecrek walbeɛḍ ubrid akked walbeɛḍ, tedduklem-d, d imeddukal, ha, tedduklem, akken i s-nsemma, teddukled. Mais ayagi ur k-yettarra ara dɣa, ur ken-yettarra ara d iḥbiben. C'est-à-dire, lmeɛna-is ur tezmireḍ ad tferqeḍ kullec yid-s, ur tezmireḍ ara ad teḥkuḍ kullec. Axaṭer mačči d aḥbib-ik. Yezmer ad ken-yecrek uxeddim, yezmer ad ken-yecrek le commerce, yezmer ad ken-yecrek des relations familiales akka, mais pas forcément ad yili d aḥbib. D ameddakel, d arfiq n ubrid, mais aḥbib lqay. D lḥaǧa nniḍen. Mxalafen gar weḥbib akked umeddakel. Gma Farid, ma tzemreḍ akkagi ad tɛerḍeḍ ad ɣ-d-tiniḍ d acu-tent ṣṣifat i yezmer ad yesɛu weḥbib n tidet? Oui, yiwet seg-sent, d ayen akka d-neɣra di lemtul, yenna-yak aḥbib iḥemmel di mkul lweqt. Lmeɛna-ines, d imekdi. Am Ṛebbi, yettili-yaɣ d imekdi di mkul taswiɛt. Ad k-iqqar Umeɣlal, Sidi Ṛebbi s yiman-is, yenna-yak, xas kenwi tbeɛdem, twexxrem, mi nekkini ad qqimeɣ d imekdi, ur ttbeddileɣ ara, ur nekkreɣ ara iman-iw. Wagi d Ṛebbi. Donc, aḥbib, d win ara yilin yid-k di mkul mkan, ad yili d imekdi. Ad yili d win ara k-d-isellen. Ad yili d win wukud ara tferqeḍ lqerḥ-ik, lferḥ-ik. Di mkul taswiɛt, tferḥeḍ neɣ tettwaqerḥeḍ, ul-ik, lxaṭer-ik, ad d-imenni aḥbib-nni, ukan ad truḥeḍ ad teqqimeḍ akked-s, ukan ad tsenndeḍ ar ɣur-s. Netta daɣen si lǧiha-ines kif kif. Di teswiɛt am tinna ad d-itekka ar ɣur-k. D win ara k-d-isellen, d win ara k-id-ifehmen, d win ara k-innaɣen, d win ara k-yinin mačči akka. D win wukud ara tnecraḥeḍ, surtout. Ilaq ara nettu. D win wukud ara tnecraḥeḍ. Ma yella d ṣṣeḥ d aḥbib, c'est que ad tnecraḥeḍ yid-s, ad teḍseḍ yid-s, yid-s ad tekkseḍ lxiq. Yella mačči alamma tettɛicim akken deg yiwen uxxam, non, yezmer ad yili, mais aḥbib, d win ara yilin yid-k di mkul taswiɛt akken tebɣu tella teswiɛt. Tebɣiḍ ad d-tiniḍ aḥbib yugar gma-k? Xaṭer llant leḥwayeǧ tzemreḍ tferqeḍ d uḥbib ur tferqeḍ ara akked gma-k. Yella wayagi, yella wayagi. Ccɣel lɛalaqa-agi ara tesɛuḍ akked uḥbib tugar tin ara tesɛuḍ akked gma-k. Swaswa. D'ailleurs, tikwal ad nettwali akka atmaten, d ayen i nwala, d ayen i twalaḍ. D ayen yellan, d ayen yellan. Ad twaliḍ atmaten, kinin, le jour yak din nekkni d atmaten ur tettamneḍ ara. Ttwaliɣ-ken-id d imeddukal. Kini oui. Surtout ma yella ttemcabin ara mliḥ. D atmaten kunwi. Amek tettqeṣṣirem, amek tettnecraḥem, tezgam akken, truḥem. Nekk ɣileɣ mačči d, ziɣ d imeddukal, d atmaten en même temps. Si, ur nezmir ara ad d-nini ameddakel xir n gma-k, mačči d annect-agi. Mačči d xir. Ma d-nini, akka i d-yenna wawal Sidi Ṛebbi, yenna-k di teswiɛt n ccedda, yettban-d am gma-k. Ayɣer? Xaṭer gma-k, xas ahat ur teɛdilem ara lɛeqliya, xas, mais di teswiɛt-nni n ddiq, quand même, c'est vrai que llant teswiɛin anda ur ten-nettaf ara ahat, tzemreḍ ad tafeḍ ahat gma-k, mais s umata, gma-k akken tebɣu tella teswiɛt ad d-yas. C'est pour ça i d-yenna di lemtul, yenna-yak aḥbib iḥemmel di mkul lweqt, di teswiɛt n ccedda, yettili am gma-k. Ad nɛeddi a gma Farid ar usteqsi nniḍen, ad nwali ayagi. Xas niveau-agi ɛlay, xas tikwal ad s-nini, bah, d lmuḥal ad sewṣleɣ. Ṛebbi yettak-d ttawil swayes ad nṣewṣel ar wayen, neɣ ar umkan, neɣ ar teswiɛt, mu ɣur i ɣ-d-yessawel ad nesselḥeq. Bulus s yiman-is, tebrat i wat les Philippiens 4:13, yeqqar-ak, zemreɣ kullec. Amek i d-yenna? Ur d-yenni ara zemreɣ kullec dayen. Lukan i d-yenna zemreɣ kullec, iruḥ terwi fell-aneɣ, ad ɣ-teṭṭef la dépression. Mi yenna-k zemreɣ kullec s win i yi-yessejhaden. Ṛebbi yefka-aneɣ-d Ṛṛuḥ Lqudus, ulac akk ayen i t-yifen. Deg-k, keččini, kemmini, nekkini, d tanezduɣt n Ṛṛuḥ Lqudus. Gma Farid, temmeslayeḍ-d uqbel, tenniḍ-d d acu-tent ṣṣifat i ilaq ad yesɛu umeddakel, d acu-t umeddakel. Tura, nebɣa ad nefhem amek i nezmer ad nili d leḥbab neɣ ad nemḥabab akked Sidi Ṛebbi. S tidet. Ad nemḥabab akked Ṛebbi, Ṛebbi yeldi-aneɣ tawwurt déjà. Ur yezmir ara umdan yellan d amednub ad yemḥabab d Ṛebbi. Xaṭer ma d-tiniḍ mḥababeḍ, c'est que d win iqerrben, d win ay yidiren akked Ṛebbi. Yenna-yasen Bulus i wat Kurint, yenna-yas win yumnen s Yasuɛ Lmasiḥ yid-s, s Ṛṛuḥ Lqudus, yuɣal d yiwen. Tzemreḍ ad tuɣaleḍ d yiwen, ad tqerrbeḍ ɣer Sidi Ṛebbi, netta yellan d imqeddes, amdan yellan d amednub, mačči d ayen ay yedduklen. Lameɛna, gar tacciwin kan, i wid d tid i ɣ-d-isellen, ma yella werɛad uminen s Yasuɛ Lmasiḥ, gar tacciwin, ma yella neqbel Yasuɛ Lmasiḥ d Ssid-nneɣ, d amsellek-nneɣ, ayagi a ɣ-yeldi tawwurt. S Yasuɛ Lmasiḥ, iqqar di tebrat i Iɛebṛaniyen, di tektabt iqedsen, yenna-yak nesɛa tawwurt teldi ɣer umkan iqedsen nezzeh ar Sidi Ṛebbi, s wacu? S idammen n Yasuɛ Lmasiḥ. Tebɣiḍ, semmeḥ-iyi kan a gma Farid, ad k-id-ḥebseɣ dagini. Xaṭer ahat imsefliden ahat i ɣ-d-yettwalin zemren ad d-steqsin asteqsi-agi. Tebɣiḍ ad d-tiniḍ belli s Lmasiḥ kan i nezmer ad nili d leḥbib n Ṛebbi? Oui. Akken nniḍen ur nezmir ara. Ur nezmir ara. Ṣafi, wiyaḍ nniḍen ur zmiren ara ad ilin d leḥbab. Ur nezmir ara, ur nezmir ara ad nili d leḥbab n Ṛebbi, parce que Sidi Ṛebbi d Yasuɛ Lmasiḥ kan i d-ildi tawwurt i talsa. Mi ara yamen yiwen s Yasuɛ Lmasiḥ, yezmer ad yissin Sidi Ṛebbi akteṛ. Yezmer ad yissin Sidi Ṛebbi akteṛ. Ayagi, yenna-k di tebrat n Yeɛqub, yenna-yak deg ixef wis 4, taseddart tis 8, yenna-yak, ad nqerreb ar Sidi Ṛebbi, qerrbet-d ar ɣur-s, i netta acu yexdem? Ad d-iqerreb ar ɣur-wen. Twalaḍ akka i d-meslayen? Qerrbet-d ar ɣur-s, ad nqerreb ar Sidi Ṛebbi, i netta acu yexdem? Ad d-iqerreb ar ɣur-neɣ. Ma yella nekkni ad nettnadi ɣef Ṛebbi, axaṭer ur d-yeqqim ara kan ad namen s Yasuɛ Lmasiḥ. Ur d-yeqqim ara kan nlul-d. D asteqsi-inu dɣa, a gma Farid, est-ce que, neɣ ladɣa D liman-agi kan di Yasuɛ Lmasiḥ i ilaqen, d wagi kan i d ccerṭ i ilaqen, neɣ llan ccuruṭ nniḍen daɣen i ilaq ad ten-nexdem, neɣ i yettṛaǧu Sidi Ṛebbi seg umdan, i wakken ad yizmir ad yili d ameddakel-ines? Muqel. Tikwal kra imeslayen zemren ad ɣ-sɣelḍen. Ma d-nini yettraǧu sɣur-neɣ Ṛebbi, am akken donnant, donnant. Xdem ccɣel s lqanun, ccerṭ, non. Ṛebbi yesbedd ccɣel, amek ad s-semmiɣ, c'est des lois. C'est-à-dire, Ṛebbi yefka-yaɣ-d amek ara nelḥeq. Mačči zeɛma ad t-id-ḥelliɣ, ila wacu ad d-ṣenɛeɣ, mačči d acu. Ṛebbi yefka-d kullec. Atan yenna-d, qerrbet-d. Mačči lḥaǧa ad zzuɣ ad xedmeɣ asfel, neɣ ilaq ad ẓewreɣ, neɣ ad ḥerceɣ, neɣ ad, non, yenna-yak qerrbet-d. Nqerreb ar Sidi Ṛebbi. Di lɛibada-nneɣ, di tẓallit-nneɣ, di tɣimit ar wawal n Sidi Ṛebbi, di temlilit-nneɣ d watmaten, di tmezdayt, nqerreb ar Sidi Ṛebbi. Skud nettnadi ɣef Ṛebbi, skud nettqerrib ar ɣur-s, netta yettqerrib-d ar ɣur-neɣ. Ad d-neddem lemtel, lḥaǧa tebɛed fell-aneɣ. Ad tt-nettwali ur ɣ-tban ara mliḥ, ur tt-nettɛeqqal ara d acu-tt. D ṣṣeḥ. Mi skud leḥḥuɣ, skud ad ttqerrabeɣ, ttɛeqqaleɣ-tt. Kif kif. Yeqqar, qerrbet-d ar ɣur-i. Nekkini ad d-qerrbeɣ ar ɣur-wen. Yenna-d di Linǧil n Yuḥenna, deg ixef wis 15, yenna-yak Yasuɛ Lmasiḥ, yenna-yak, dumet deg-i, nekkini ad dumeɣ deg-wen. Dumet deg-i, nekkini, yessawal-aɣ-d Sidi Ṛebbi wakken ad ndum deg-s. Yessawal-aɣ-d Sidi Ṛebbi wakken ad nqerreb ar ɣur-s. Xaṭer akka i d-nniɣ, ur d-yeqqim ara namen kan s Yasuɛ Lmasiḥ. Tluleḍ talalit tajdidt, tuɣaleḍ d amasiḥi, teldi tewwurt, oui, ad k-d-fkeɣ lemtel, ma yella, bac ad nemsefham mliḥ, ilul-d llufan. Ilul-d llufan. Bonne santé, gerrez ṣṣeḥḥa-ines am netta, am yemma-s, d lferḥ. Atan daxel n dduḥ. Akka, d ayen i d-nniɣ, même mi d-meslayeɣ deg usaka-agi. Llufan-nni d-ilulen s ṣṣeḥḥa igerrzen, yenna-yak ṭṭbib belli igerrez uqcic-agi, llufan-agi, yemma-s, keččini teqqareḍ-as kan, ḥemmleɣ-k a mmi. Yettru, yelluẓ, as-teqqareḍ kan ḥemmleɣ-k a mmi. Ur teẓriḍ ara belli ilaq ad yečč, neɣ testehzaḍ deg-s. Akka neɣ ala? Llufan-nni acu ad t-yaɣen? Ad yehlek. Ad yehlek. Ar zdat ad yuɣal baɛid ccer di lmut ara yemmet. Kif kif, ass-agi nlul-d talalit tajdidt. Ma zemreɣ ad tteswir akken, ccɣel n llufan. D'ailleurs, Buṭrus akka i t-id-yenna, di tebrat n Buṭrus, yenna-ak, am arrac-nni imecṭaḥ i d-ilulen, bɣut ayefki, i wakken s-yes ad tgemmum. Ṣafi, di ṛṛuḥ nekkni neḥwaǧ ad negmu. Imi ara gmuɣ, mi ara ttimɣureɣ, ttnerniɣ di ṛṛuḥ, lmeɛna-ines kmaṣaɣ ad fehmeɣ, kmaṣaɣ ad ttɛeqqaleɣ, llufan-nni yettimɣuren, kmaṣaɣ yettɛeqqal at uxxam. Ad yuɣal ad ten-yissin s yismawen-nsen. Yeẓra ansa yeffeɣ, ansa d-ikcem. Yeṭṭef ara afus di les escaliers. Ad iruḥ ar lakul, ad yefhem ccix acu s-d-yeqqar. Kmaṣaɣ yettimɣur. Teṭhellaḍ deg-s, yettimɣur, yefhem. I tudert-nneɣ di ṛṛuḥ ass-agi kif kif. Ma yella nettɣama d Ṛebbi, ad d-nettagem, ad nceččay tudert-nneɣ di ṛṛuḥ, mbeɛd ad ngemmu. I dinna ad ttqerribeɣ ɣer Sidi Ṛebbi. Donc, ad t-ɛeqleɣ akter, ad issineɣ akter. Ad uɣaleɣ d aḥbib, bien sûr, xaṭer teldi tewwurt. Tanemmirt-ik, a gma Farid. Akka, deg wawal n Sidi Ṛebbi yettwakteb di Tuffɣa, 33:11, yenna-d d akken Sidi Ṛebbi yettmeslay akked Musa udem ɣer wudem, am akken yettmeslay umdan i umeddakel-is. I nekkni ass-agi, dɣa d ayen i d-tudreḍ seg lin mi t-id-tenniḍ, tenniḍ d yiwen n lnivu akkenni neɣ d yiwet n ddaraǧa akkenni, aṭas n yimdanen ttwalin d akken d lmuḥal ad sleḥqen ɣur-s. I nekkni ass-agi-ni, nezmer ala dɣa ad nessiweḍ ar wassaɣ-agi lqayen akked Sidi Ṛebbi, am akka i t-yesɛa Musa? Yettunefk-aneɣ, a gma. Yettunefk-aneɣ, nekkni s imasiḥiyen yettunefk-aneɣ akk. Ini-asen Yasuɛ Lmasiḥ di Linǧil n Yuḥenna deg ixef wis 15, tiseddart ahat tis 10 neɣ tis 11, ini-as ur awen-ssawaleɣ ara iqeddacen, lameɛna awen-ssawaleɣ iḥbiben. Yefka-yaneɣ tawwurt-agi i lkulli, i lkul wid yumnen, i wakken ad ilin, ad idiren d iḥbiben n Ṛebbi. Meɛna-s ad nqerreb ar ɣur-s, ad t-nissin akteṛ. Ma Bulus ihḍer-d ɣef tmussni, yenna-yak ttwaliɣ kullec ameɣdir, am aluḍ. Iwacu? Iwakken ad ẓewreɣ di tmussni n Ṛebbi, iwakken ad issineɣ Ṛebbi. A Bulus, tesɣerḍeɣ akk annect-agi, mazal ad tḥewwseḍ ad tissineḍ, yebɣa ad t-yissin. Skud ad t-issineɣ, skud qerrbeɣ, fehmeɣ-t. Xaṭer ur d-yeqqim ara kan ad tamneḍ s Ṛebbi, mais yelha ad nissin Ṛebbi-agi s wacu numen d anwa-t. Ma nuɣal-d ar lemtel n Musa, deg ixef wis 33, di tseddart tis 11 akka d-tenniḍ, yettmeslay, yenna-yak, Ṛebbi yettmeslay-d i Musa am umdan yettmeslayen akked weḥbib-is, ccɣel udem ar wudem. Akka i d-yenna, udem ar wudem. Am akken ad nettmeslay nekk akked-k akka dagi. Ayɣer? Lukan ad teɣreḍ le contexte deg ixef wis 33, muqel mliḥ, ha? Déjà tuɣal s ixef wis 32, dinna i xedmen wat Isṛayil aɛejmi n ddheb. Ar taggara, yenna-yasen-d Musa i wat Isṛayil, yenna-yas, aql-aken txedmem yiwen ddnub d ameqqran. D acu d ddnub ameqqran? Tezzim udem-nwen ɣef Ṛebbi, tezzim tani ɣer nniḍnin. Ṣafi, ur la tnudam ara ɣef Ṛebbi, ad tqerrbem ar ɣur-s akteṛ, ad tissinemt akteṛ, lameɛna twexxrem-d. Tikwal nɣil ddnub-agi d lḥaǧa yessewḥacen Ṛebbi, lḥaǧa yessamasen Ṛebbi, lḥaǧa umi ur yezmir ara Ṛebbi. Mačči d annect-agi. Ddnub, ma zemrem, ma yella ṣṣeḥḥan imeslayen-agi, ddnub ur yeṭṭurru ara Ṛebbi. Ddnub yeṭṭurru-yaneɣ nekni. Mačči d ccerṭ i d-isers Ṛebbi, ilaq ara ad tednbeḍ, sinon, mačči tikwal nettruḥu s uxemmim-agi. Mi Ṛebbi i ɣ-d-yeqqaren ur ilaq ara ddnub, xaṭer ma yella nettɛici di ddnub, lmeɛna-ines nebɛed ɣef Ṛebbi. I ma tbeɛdeḍ ɣef Ṛebbi, ur s-tselleḍ ara, ur tettɛeqqaleḍ ara, ur teẓriḍ ara d acu i yebɣa. Amek ara d-tiniḍ d aḥbib? Ad tleḥḥuḍ kan akka, mehmel. I Musa d acu i yexdem? Yenna-yasen, aql-aken tdenbem, yalla Ṛebbi, txedmem ddnub d ameqqran. D acu-t? Zzin ɣef Ṛebbi. Deg ixef wis 33, Ṛebbi acu i sen-d-yenna? Yenna-yas a Musa, ruḥ, muqel mliḥ. Yenna-yas, ad ak-in-fkeɣ lmelk, deg ixef wis 33. Yenna-yas, ad wen-fkeɣ lmelk, ad iddu yid-wen. Ad qecɛeɣ zdat-wen yakk iɛdawen-nwen, meḥsub ad wen-ssisehleɣ amecwar, y a pas de problème. Mi d lmelk ad iddun, yenna-yas, nekk ur ttedduɣ ara akked-wen. Muqel mliḥ, ẓran ma yella. C'est que Ṛebbi yefka-d tazmert, yefka-d les moyens, yefka-d lbaraka, mi ttedduɣ ara yid-wen. D Yuba, ad k-fkeɣ idrimen, ad k-fkeɣ ayen i k-yehwan, mais zemreɣ ad mḥababeɣ yid-k. Zemreɣ ad ddukleɣ yid-k. Ur dduklen ara wulawen-nneɣ. Ṛebbi yebɣa ad neddukel. Dinna i s-yenna Musa, ur nezmir ara ad neswes s waṭas, dinna i s-yenna Musa, yenna-yas, mu teddiḍ ara kečč yid-neɣ, ur nezmir ara, ur ɣ-ttceggiɛ ara, ur nettḥerrik ara akk sagi. Yenna-yas, ilaq ad tedduḍ yid-neɣ. Umbeɛd acu i yexdem Musa? Yenna-yak, yeddem-d yiwen n uqiḍun, la tente d'assignation, ccɣel, d aqiḍun n temlilit. Aqiḍun n temlilit. Acu lmeɛna-is? Temlilit akked Ṛebbi. N tɣimit akked Ṛebbi. Iruḥ yeɛzel iman-is ɣef ugdud, yeqqim d Ṛebbi, yemmeslay akked Ṛebbi. Yes, d agdud-ik, acu ad d-inin medden? Ihḍer yid-s, din yettmeslay. Iḥawet Ṛebbi, yemmeslay akked-s. Mačči taẓallit-nni, a Sidi Ṛebbi, blablabla, non, c'est d assaɣ lqayen. Commence yettmeslay. Acu s-d-yenna Ṛebbi ar taggara? Yenna-yas, a Musa, yenna-yas, ruḥ ad xedmeɣ ayen akka d-tenniḍ. Amin. Yuɣal Ṛebbi, yuɣal deg wawal-is. Yenna-yas, ruḥ ad xedmeɣ ayen akka d-tenniḍ. Xaṭer ssneɣ-k s yisem-ik, ssneɣ-k, myussanen. Myussanen. Tanemmirt-ik, a gma Farid. Tuddreḍ-d akka yiwen umeslay neɣ yiwet n tseddart deg wawal n Sidi Ṛebbi, anda Lmasiḥ i d-yenna, yenna-yak, ur wen-ssawaleɣ ara iqeddacen-iw, lameɛna ssawaleɣ-awen imeddukal-iw. Nekni ass-agi di tmezgida neɣ gar imasiḥiyen nsell akka awal-agi aqeddac yettuɣal, nsell-it s waṭas. Wihin d aqeddac n tmezgida-agi, wihin d aqeddac flan, wagi d aqeddac flan. Lameɛna dagi Lmasiḥ yenna-k ur wen-ssawaleɣ ara iqeddacen-iw, lameɛna imeddukal. D acu-t usefhem i tzemreḍ ad d-tefkeḍ ɣef lmeɛna n uqeddac akked d lmeɛna n umeddakel, n uḥbib? Yella lxilaf d ameqqran. Yasuɛ Lmasiḥ mi sen-yenna i yinelmaden, ur wen-ssawaleɣ ara iqeddacen, lameɛna wen-ssawaleɣ, ad ken-rreɣ ad tilim d iḥbiben-iw. Dɣa yenna-yasen-d, ayɣer neɣ amek akka, amek akka ad yili umḥabab-agi? Yenna-yas, ad wen-mleɣ akk ayen, sser, ayen d-wwiɣ sɣur Baba. Sser. Ad tawḍeḍ ad tissineḍ sser n Sidi Ṛebbi. D yiwet n lmerḥala, c'est un niveau. Ṛebbi yebɣa ad nessewṣel ar ɣur-s. I lukan ad tmuqleḍ, axaṭer anda akka i sen-d-yenna akka di Linǧil n Yuḥenna deg ixef wis 15. I sen-d-yenna akka. Ku tmuqleḍ Linǧil n Yuḥenna si tseddart tamezwarut, ama ahat taseddart tis 11 akkenni, neɣ 12 n leǧwahi-nni, yefka-d dinna, yefka-d, dɣa d ayen i d-nniɣ même dagi, yefka-d tlata, rebɛa yeḥricen, rebɛa les étapes. Yenna-yak, nekkini d tara, d lǧedra-nni, kenwi d icaggen, d ifurken. Baba d win i tt-ixeddmen, i tt-ifersen. Akka? Umbeɛd yefka-d lḥaǧa tamezwarut, yenna-yak, win ara yilin s kra n ucaggu yellan deg-i, c'est que win i t-iqeblen, iqeblen Yasuɛ Lmasiḥ, yumen, yuɣal yid-s d yiwen, yenna-yak, s kra n win yellan deg-i, acaggu-nni yellan di tara, yenna-yak, ma yewwi-d lfakya, baba ad t-yefres, ad d-yawi lfakya akteṛ. Ma yella ur d-yewwi ara lfakya, ad t-yegzem. C'est une étape, ad tiliḍ d acaggu. Mi mazal tayeḍ, ihḍer-d ad nuɣal d inelmaden. Yenna-k ma tewwim-d lfakya akteṛ, s wakka baba ad yefṛeḥ, sera glorifié, et ad twalim d inelmaden. Mazal tis tlata, d tagi n umḥabab. Yenna-yasen-d, yenna-yas, ma yella txedmem ayen i wen-d-qqareɣ, ma yella txedmem ayen i wen-d-qqareɣ, s wakka ad tilim d iḥbiben-iw. Di tseddart ar deffir, ad d-tafeḍ d acu i sen-d-yenna, d acu i wen-d-qqareɣ. Yenna-yas, myeḥmalet wagar-awen. Ma yella a gma Yuba, ayɣer tikwal nezmer ad nwali kan gar imasiḥiyen tettxaṣṣa leḥmala-nni n tidet? Ayɣer? Xaṭer amdan s yiman-is Mi ara yamen, tumneḍ s Lmasiḥ. Nekni ur nezmir ara ad nḥemmel lɛibad. Nekni ur nezmir ara ad nḥemmel lɣir-nneɣ, même wid i ɣ-iqerben, s leḥmala n ṣṣeḥ. Tikwal nezmer ad nḥemmel axaṭer neḥwaǧ. Neḥwaǧ amdan-nni. Neḥwaǧ amdan, yesɛa yeɛṭak ṣṣeḥ, di lfayda-inu. Mi leḥmala n tidet, ma tettwaliḍ di tebrat i wat Kurint, yak leḥmala tettmuddu, tettsemmiḥ, tettṣebbir. Ur tesɛi ara leḥmala-agi nekni. Tettsemmiḥ, tettṣebbir, tettraǧu, ihi, ur tt-nesɛi ara nekni. Mi ma yella nekkini mḥababeɣ d Ṛebbi, ma yella nekkini dumeɣ, akka i d-yenna di Linǧil n Yuḥenna deg ixef wis 15, dumet deg-i, nekk ad dumeɣ deg-wen, muqel, s wakka ad d-tawim aṭas n lfakya. D acu n lfakya? Yiwet seg-sent d leḥmala. Leḥmala. Donc, ma yella nekkini dumeɣ, wwiɣ-d leḥmala sɣur-s, ad ḥemmleɣ am akken i yi-iḥemmel, d tagi ay yawin s tidet lḥeqq, i wakken ad iliɣ d aḥbib n Ṛebbi. Yenna-yak, ma yella tellam d imekdiyen di tmecṭaḥ, ad ttekleɣ fell-awen leḥwayeǧ timeqqranin. Amin. Ibarek Ṛebbi a gma Farid. Amin. Ad nɛeddi ɣer usteqsi nniḍen. Aɣbel-nneɣ d astehzi i nestehzay, tikwal d afham ur nefhim ara ahat lumuṛ, nestehzay deg wayen i ɣ-d-ifka Ṛebbi. Acḥal n lweqt i ttakeɣ i wawal n Ṛebbi i tudert-iw? Acḥal n lweqt i sɛeddayeɣ akked Ṛebbi di tẓallit? Ma teɣreḍ la Bible, ur k-ittalas ara Ṛebbi, mačči d lwaǧeb i txedmeḍ ma truḥeḍ ad teɣreḍ la Bible. Ma ad teɣreḍ la Bible i wakken Ṛṛuḥ Lqudus ad k-d-ibeggen d acu-t wawal-agi, ad k-d-ibeggen Ṛebbi s wawal-ines, ad k-d-ibeggen kullec. Amin, a gma Farid. Amin. Tudreḍ-d dagi akka kra n lumuṛ, ccɣel zemren ad rẓen neɣ ad hudden lɛalaqa-agi, neɣ zemren ad aɣ-awin si lweqt-nneɣ i wakken lɛalaqa-nni deg umḥabab akked Sidi Ṛebbi ad tegzem. Ladɣa llan lumuṛ nniḍen, d acu-ten akk lumuṛ i izemren dɣa ad gezmen neɣ ad rẓen lɛalaqa-agi gar-aɣ akked Sidi Ṛebbi? Ttilin aṭas n lumuṛ. D ayen d-itekken si tnefsit-nneɣ, si lebɣi-nneɣ, d ayen i d-itekken di lemcihwat, ayen i nettwali, d wayen i nettmenni, tagi d lebɣi n tnefsit, akka i yeqqar Bulus di tebrat i wat Galat, lebɣi n tnefsit. Yella daɣen cciṭan ixeddem si lǧiha-ines, i wakken nekni ur nettdumu ara di Ṛebbi. Ahat aṭas ur d-nefhem ara d acu yebɣa ad d-yeqsed s udummu-agi, ad ndum. Ha? Yenna-yak awal n Sidi Ṛebbi, nadit, nadit ɣef Ṛebbi, mebla ad neḥbus. Mebla ad neḥbus, ur nḥebbes ara. Mačči ad neqqim di lewqat ad neqqar awal n Sidi Ṛebbi, ad nettẓalla, ad nettruḥ à l'église, azal n ccher, umbeɛd ad neḥbes 3 cchur. Annect-agi yettarra-yaɣ ɣer deffir. Ṣṣeḥ. Nebɣa neɣ nugi. Ṣṣeḥ. Ur tezmireḍ ara ad teẓẓuḍ ttejra deg umkan ilaqen, llan waman, yella kullec. Kra n wussan ad tt-id-tekkseḍ, ad tt-tawiḍ ɣer nniḍen-nni, neɣ ad tt-, non. Melmi k-yehwa ad tt-tesweḍ, melmi k-yehwa ad tt-teǧǧeḍ, ilaq ad teṭhellaḍ deg-s, alamma tuɣ, alamma tewwi, lakin, yenna-yak di Zabur amezwaru, di Zabur amezwaru, yenna-yak, am ttejra-nni yellan rrif n waman, i d-ihedder ɣef urgaz-nni yettnadin ɣef Ṛebbi. Iwexxer i wayen ur nlaq ara, di Zabur amezwaru toujours, iwexxer i wayen ur nlaq ara, inuda ɣef Ṛebbi, yenna-k argaz-agi ad yili am ttejra-nni yellan rrif n waman, d-ittawin lfakya-ines di lawan. Donc, ma yella nekkini dummeɣ d win yeqqaren awal n Ṛebbi, mebla ad neḥbus. Seg ad d-agmeɣ seg-s. Acu s-d-yenna Ṛebbi i Yacuɛa, Josué? Acu s-d-yenna? Deg ixef amezwaru, yenna-yas Ṛebbi i Josué, yenna-yas, meyyez ɣef wawal-iw am zal, am yiḍ. Iwacu? Iwacu? Yenna-yas, ma tebɣiḍ ad t-id-nwali, yenna-yas, iwakken s-yes, di tseddart tis 8. Ini-as, as-d-ihedder Ṛebbi i Josué, ini-as, ilaq taktabt-agi, ccariɛa, awal-inu, ini-as, ur yettebɛid ara seg imi-k. Meyyez fell-as am zal am yiḍ, muqel, i wakken ad tizmireḍ ad tiliḍ d imekdi. Ɛla ḥsab n wayen yettwaketben. Donc, nekkini, i wakken ad izmireɣ ad lḥuɣ ɛla ḥsab n, nebɣa yakk ad nexdem lebɣi n Ṛebbi. Ṣṣeḥ. Nebɣa yakk ad s-naɣ awal. Mi nettaf-d aman ur nezmir ara. Ur nezmir ara. Ayɣer ur nezmir ara? Axaṭer ur nesɛi ara tazmert-nni. I tazmert-nni ansa tt-id-nawi? Deg udummu-nni nettdumu akked Ṛebbi. Deg wassaɣ-nni nesɛa akked Ṛebbi. Tikwal nettɣili s tezmert-nneɣ ad nefɛel. Aṭas n imasiḥiyen, d ayen i d-nɛac irkelli, mazal ar tura deg kra n tqernin nettemderkal, mi ara nestehzi di lɛalaqa-nni-nneɣ akked Ṛebbi, txuṣṣ tezmert deg-neɣ. Tilifun-ik ma ur tettcarjiḍ ara, ad ittṣubbu, ad ittṣubbu alamma yexsi. Kif kif. Kun yesɛa, ilaq ad d-nagem sɣur Sidi Ṛebbi. Ilaq ad d-nawi ifadden sɣur-s. Mi ara neqqar awal Sidi Ṛebbi, muqel acu s-d-yenna, ini-as meyyez ɣef wawal-iw am zal am yiḍ, ini-as i wakken ad tiliḍ d imekdi, i wakken ad tiliḍ ad tfeɛleḍ, ad telḥuḍ d imekdi. Donc, i wakken ad tiliḍ d imekdi, ad txedmeḍ lebɣi n Ṛebbi, ini-as agem-d. Yernu ini-as ad tneǧḥeḍ deg wayen akk ara txedmeḍ. Donc, Ṛebbi yefka-aneɣ-d lḥal. Amin. Iwacu, d acu d ttawil-agi? Donc, d adummu-nni, mais cciṭan, Lebɣi-nneɣ, ass-agi ad awḍeɣ s axxam tameddit, est-ce que lebɣi-inu ad d-yeqqar kessel cwiya, steɛfu, ferreǧ lfilm, ečč imensi, teṭṭseḍ. Mi tella lḥaǧa daxel-iw ad d-yessawalen, ilaq ad truḥ ad teɣreḍ cṭaḥ la Bible. Ilaq ad truḥ ad teqqim cṭaḥ akked Ṛebbi. Tikwal nɣil ma nruḥ ad nɣer la Bible, ma nɣer awal n Ṛebbi, neɣ nruḥ ad neẓẓal. Muqel mliḥ. Tikwal nettɣili d ddin-nneɣ i nexdem. D lwaǧeb i nexdem. Mačči, Ṛebbi ur ɣ-ittalas ara ma neẓẓul neɣ neɣra la Bible. Mačči d ddnub ma ur teqqareḍ ara, ma ur tettẓallaḍ ara, mačči d ddnub. Ulac anda i d-yenna Ṛebbi ma ur teẓẓulleḍ ara d ddnub. Meɛna ma ur tettẓallaḍ ara, ur d-tawiḍ ara tazmert sɣur Sidi Ṛebbi, ad teɣliḍ di ddnub. C'est pour cela cciṭan yessufuɣ-aneɣ-d si lmeḥḍar-ines. Tanefsit-nneɣ tdeggir-aneɣ i wakken ur nettɣama ara d Ṛebbi. Ṣṣeḥ. Atan sser, atan wayen i izemren ad yili, aṭas n lumuṛ i d-iqqnen ar wagi, i izemren ad ɣ-jebden, tilivizyu, d l'internet, lecɣal-nneɣ, axeddim-nneɣ, lmacakil, amennuɣ, aṭas n lecɣal ssufuɣen-aneɣ-d. Ad nezhu, ad nezɛef, ad nruḥ, ad nwexxer ɣef Ṛebbi, et puis ur nettdumu ara deg-s, nefcel, ur nezmir ara. Ɣer taggara, a gma Farid, ma tzemreḍ akka ad d-tefkeḍ des conseils i wid i ɣ-d-ittmuqulen, amek i zemren ad snernin neɣ ad sdumen amḥabab-agi akked Sidi Ṛebbi. Amin. Yeqqar-d di Zabur wis 25, ay d-nwali, di Zabur wis 25, taseddart 25. Di tseddart tis 14. Muqel acu d-teqqar tseddart-agi. L'amitié de l'Éternel est pour ceux qui le craignent. Amḥabab d Ṛebbi i wid i t-ittqadaren. Xaṭer ilaq tikwal ad d-nesmekti, neɣ ad d-nerr s lexbar, illa tikwal ad d-nerr s lexbar, tikwal ntettu. Ilaq ad d-nerr s lexbar, ad d-nesmekti belli Ṛebbi mačči d lḥila. Ṛebbi mačči d menwala. Ṛebbi mačči d lḥaǧa anda teddiḍ ad tafeḍ, akken truḥeḍ ad tafeḍ, non. D acu d-yenna? Ini-ak ma yella tnudaḍ fell-i seg wul-ik, ad ǧǧeɣ iman-iw i wakken ad yi-d-tafeḍ. Ḥess mliḥ, ha? Ini-ak Ṛebbi ad ǧǧeɣ iman-iw i wakken ad yi-d-tafeḍ. Meɛna-ines xas tnudaḍ, ur tt-tettafeḍ ara. D netta ay yeǧǧen iman-is i wakken ad tafeḍ. C'est-à-dire, xas txedmeḍ lmeǧhud ad tnadiḍ, txedmeḍ lumuṛ, mais ma yella netta ur yeǧǧi ara iman-is ad tafeḍ, ur tt-tettafeḍ ara, ur tt-teɛqaleḍ ara. Donc, yiwen, ahat, yiwet si lewṣayat neɣ ṛṛay-iw, ayen i zemreɣ ad d-iniɣ ɛla ḥsab n tseddart-agi, ini-ak, i wakken ad nemḥabab d Ṛebbi, ilaq ad nili d wid i t-ittqadaren. Amin. D wid i t-itthibin. Un, ad nuɣal ma hwa d Ẓabur amezwaru. Win yebɣan, imsefliden i ɣ-d-isellen, zemren ad muqlen ar Ẓabur amezwaru, ad t-ɣren, ur meqqer ara aṭas. Di tazwara, ini-ak, amdan iwexxren i ustehzi. Ttɣami ara d imednuben, deg ubrid n imcumen, ṣṣenf n tudert. Lameɛna yettaf lferḥ-is di Ṛebbi, deg wawal n Ṛebbi, deg umeyyez n wawal n Ṛebbi. Ini-ak amdan-agi yecba. Ça veut dire que ttqadareɣ Ṛebbi. Ḥemmleɣ-t, fudeɣ-t, bɣiɣ-t, ḥemmleɣ-t. D ṣṣeḥ. C'est que, donc, meqbel ad nadiɣ fell-as, ad wexxreɣ ɣef wayen yessebɛaden ɣef Ṛebbi. Lḥaǧa tamezwarut. Tis snat, ad nadiɣ fell-as, ad dumeɣ din. Tis tlata, ad uɣaleɣ am ttejra-nni, ma nebɣa ad nawi lfakya. Ini-ak ttejra-nni, yellan rrif n waman, d-ittawi lfakya di lawan, afriwen-is ur ttɣaren ara. Donc, ad nawi lfakya i wid ad tt-iččen, ttejra-nni ur tett ara lfakya iman-is. D ṣṣeḥ. Afriwen-is ur ttɣaren ara. Ayen akk yexdem ad yenǧeḥ. Donc, ma zemreɣ juste ad d-ǧǧeɣ kan akka lewṣaya-agi, ad nili d wid d tid yettqadaren, ay snernin leqder-agi di telqayt-nneɣ i Ṛebbi, ad nnadi fell-as. I ma nuda ad t-naf, i ma nufa-t, nufa kullec. Gma Farid, ad k-iniɣ tanemmirt-ik imi d-terriḍ i yisteqsiyen-nneɣ. Leḥbab d yimdukal daɣen i d-iqqimen yid-neɣ almi d tura, ad wen-d-nini tanemmirt-nwen. Nessaram d akken nerra-d i yisteqsiyen-nwen. Ma yella tesɛam daɣen isteqsiyen nniḍen icudden ɣer usaka-agi, tzemrem ad ɣ-d-tarum ɣer tansa-nneɣ www.epto.com. Neǧǧa-ken di lehna d talwit, ɣer tikkelt nniḍen di lehna. Ar tufat.